Bab 787, Nona Warner. Menurut berita yang baru saja saya dapatkan, keluarga Mosley memang telah membuat langkah besar. Tidak diketahui siapa yang mereka tersinggung. Tetapi orang itu pergi ke rumah mereka. Apa? Orang itu pergi ke rumah mereka? Apa yang terjadi? Tolong katakan padaku dengan jelas. Aku benar-benar cemas, kata Mutiara dengan cepat. Seseorang menerobos masuk ke rumah leluhur keluarga Mosley kemarin dan kastil milik mereka yang telah ada selama ratusan tahun diratakan dengan tanah. Tampaknya banyak anggota keluarga Mosley juga terbunuh dan terluka. Kali ini, bisa dikatakan bahwa keluarga Mosley telah menderita kerugian besar mendengar bahwa keluarga Mosley sangat mendominasi. Dan mereka selalu menjadi pengganggu, jadi saya tidak berharap ini terjadi pada mereka hari ini. Pearl tercengang ketika mendengar berita itu. Rumah leluhur keluarga Mosley diratakan dengan tanah. Keluarga itu menderita banyak korban. Siapa yang akan begitu membenci keluarga Mosley? Ini adalah pemusnahan seluruh keluarga. Orang yang sangat membenci keluarga Mosley? Pearl tiba-tiba memikirkan sosok. Apakah itu David? Dia berkata dia tidak takut pada keluarga Mosley dan dia bahkan akan mengejutkanku. Mungkinkah ini? Apakah dia membalaskan dendamku dengan jatuhnya keluarga Mosley? Apa itu mungkin? Tidak ada kebetulan seperti itu di dunia. Keluarga Mosley telah ada selama ratusan tahun. Mereka sangat kuat, dan mereka menakuti banyak orang. Namun, mereka diserang pada saat ini dan nenek moyang mereka telah ada selama bertahun-tahun telah dihancurkan. Selain David, PR tidak bisa memikirkan siapapun yang akan mengambil resiko sebesar itu untuk melakukan hal ini. Bahkan jika kekuatan lain menyerang ke keluarga Mosley, mereka tidak akan pernah memilih untuk melakukannya dengan cara ini. Namun, pada saat ini, Mutiara masih memiliki tanda tanya yang tak terhitung jumlahnya di benaknya. Dia sangat ingin tahu seluk-beluk masalah ini. Jika keluarga Mosley bisa masuk dalam 5 besar kekuatan utama di dunia, kemudian, kekuatan mereka tidak boleh diremehkan. Jika David benar orang yang melakukan ini pada keluarga Mosley, lalu bagaimana dia sekarang? Di mana dia? Apakah dia menderita cedera? Apakah lukanya serius? Akankah dia memulihkan diri di tempat di mana tidak ada orang di sekitarnya? Ketika Pearl memikirkan hal ini, hatinya bergetar. Tahukah Anda siapa yang menyebabkan keluarga Mosley menderita kerusakan parah? Apakah pria atau wanita? Berapa umur mereka? Berapa tinggi mereka? Berapa berat mereka? Pearl bertanya dengan hampir gemetar. Nona Warner, saya tidak tahu semua detail itu. Saya hanya tahu bahwa orang ini memakai topeng. Saya rasa tidak ada yang tahu itu. Oh, baiklah. Terima kasih. Aku harus pergi sekarang, jadi aku tutup dulu. Pearl menutup telepon dengan tangannya yang gemetar. Dia tidak bisa menahan air matanya agar tidak jatuh. Air mata itu jatuh di mejanya satu persatu. David, apakah itu kamu? Di mana kamu? Pearl cepat-cepat mencari nomor David. Dia menyusun ulang dirinya dan memanggil David. Bip bip bip. Sementara Nona Pearl menunggu dengan cemas, seseorang akhirnya mengangkat telepon. Lalu terdengar suara yang familiar berkata, "Halo, Nona Mutiara, David. Kamu di mana sekarang?" tanya Mutiara dengan suara gemetar. "Ada apa, Nona Mutiara?"
Tanya David. Bab 788. Dia bisa mendengar bahwa ada sesuatu yang tidak beres karena nada bicara Pearl. Tidak ada. Katakan padaku di mana kamu berada. Setelah Pearl selesai berbicara, dia dengan cepat menambahkan, jangan bohong. Aku, batuk-batuk. Aku, batuk-batuk. Sebelum David bisa selesai berbicara, dia batuk beberapa kali. Pearl mendengar batuk terus-menerus David dan merasakan sakit yang tajam di hatinya. Dia tidak bisa menahan air matanya lagi dan mengalir deras. Dia dengan cepat menutup mulutnya dengan tangannya, berusaha untuk tidak membiarkan dirinya menangis keras. David, kamu, ada apa denganmu? Tanya Mutiara dengan isak tangis. Aku baik-baik saja. Batuk-batuk-batuk, Nona Pearl, ini hanya flu ringan. Jangan khawatir, jawab David. Di mana kamu saat ini? Ada sesuatu yang harus saya urus di Falconia. Saya akan segera kembali, batuk-batuk. Nona Pearl, Anda tidak perlu khawatir tentang saya. Ini pertama kalinya saya di sini, jadi saya hanya batuk-batuk-batuk, belum terbiasa. Aku akan baik-baik saja segera. David yang batuk terus-menerus datang melalui telepon. Pearl merasa jantungnya ditusuk dengan pisau. Dia tidak bodoh. Keluarga Mosley hancur. Dan David kebetulan berada di Falconia. Selain itu, karena dia urusan sendiri, David menjadi musuh bebuyutan keluarga Mosley. Bagaimana kebetulan seperti itu bisa terjadi? Sebagai manajer umum East League Capitals, Pearl bisa dibilang berada di kelas atas. Dia sudah lama tahu tentang keberadaan seniman bela diri. Fisik seorang seniman bela diri jauh lebih baik daripada orang biasa. Mereka tidak bisa masuk angin. David pasti terluka. Setelah menghubungkan semua titik, Pearl hampir yakin bahwa David adalah orang yang menerobos masuk ke kediaman Mosley dengan topeng dan menyebabkan semua korban itu. Ditambah lagi, dia hanya melakukan ini karena dia ingin membalaskan dendamnya. Sekarang, dia bahkan terluka karena dia ingin membalas dendam padanya. David, bisakah kau berhenti berbohong padaku? Apa kau terluka? Tanya Pearl sambil menangis. Bagaimana saya bisa terluka? Nona Pearl, berhenti berpikir berlebihan. Kemarin, seseorang yang memakai topeng masuk ke rumah keluarga Mosley. Mereka menghancurkan rumah leluhur keluarga Mosley yang telah ada selama ratusan tahun dan menyebabkan keluarga Mosley menderita banyak korban. David, apakah Anda orang itu? Selain Anda, saya tidak dapat memikirkan orang lain yang akan mengambil risiko besar untuk melakukan hal seperti itu, Nona Pearl. Jadi Anda sudah tahu. Aku berencana untuk kembali dan memberimu batuk-batuk kejutan. Ketika David melihat bahwa dia telah terungkap, dia memutuskan untuk berhenti bersembunyi. Pearl akan mengetahuinya cepat atau lambat. Hanya saja dia terkejut bahwa Pearl akan mendapatkan berita begitu cepat. David, kenapa kamu melakukan ini? Kamu bahkan tidak memikirkan keselamatanmu sendiri untuk membalaskan dendamku. Jika sesuatu terjadi padamu, apa yang harus aku lakukan? Pearl akhirnya tidak bisa menahan diri dan berteriak keras. Nona Pearl, jangan menangis. Saya yakin saya bisa melakukannya. Kalau tidak, saya tidak akan sebodoh itu untuk menghadapi mereka secara langsung. David dengan cepat menghibur. Percaya diri? Jika kamu percaya diri, mengapa kamu terluka? Hanya cedera ringan.
Aku akan baik-baik saja. Setelah beberapa hari pemulihan, keluarga Mosley hampir hancur sendiri, dan bahkan Grandmaster mereka terluka parah. Saya percaya mereka tidak akan dapat pulih untuk waktu yang lama. Bagaimana menurut Anda, Nona Mutiara? Batuk-batuk-batuk. Aku luar biasa kan? David berkata dengan bangga. David, menurutmu aku akan senang jika kau melakukan ini? Kamu salah, kata Mutiara marah sambil menangis. Hah, Nona Mutiara. David tidak tahu bagaimana untuk sementara waktu. Awalnya, tujuan utama dia mengambil tindakan terhadap keluarga Mosley kali ini adalah untuk membalaskan dendam Pearl. Karena Walt si hedonis ingin menggunakan kekuatan pencegah keluarga Mosley untuk memaksa Pearl untuk tunduk padanya, maka dia akan bertindak langsung terhadap sumbernya. Dia akan menghancurkan harapan Walt dan membiarkannya mati dalam keputusasaan. Namun, jawaban Miss Pearl membuatnya sedikit linglung. Bukankah seharusnya Nona Pearl senang dan bersemangat? Kenapa dia terdengar sangat marah? David bingung. Bab 789. David, aku benci Walt. Berharap semua hal buruk dalam hidup terjadi pada semua orang di keluarganya, tapi aku tidak ingin kau terluka. Bahkan jika kau menggabungkan semua kehidupan orang-orang di keluarga Mosley, mereka tidak akan bandingkan dengan sehelai rambut di kepalamu. Aku tidak ingin kamu pergi ke keluarga Mosley untuk membalaskan dendamku. Aku tidak ingin kamu terluka demi aku. Aku hanya ingin kamu sehat, mengerti? Mutiara menangis. Daud tercengang. Dia akan berbohong jika dia mengatakan dia tidak tergerak. Dia tidak menyangka dirinya memiliki tempat yang begitu penting di hati Pearl. Nona Pearl, berhentilah menangis. Aku mengerti, bisik David. Anda tidak mengerti. Jika kamu mengerti, Anda tidak akan melakukannya dan membuat saya sangat khawatir tentang Anda. Nona Pearl, ini hanya apa yang Anda pikirkan di dalam hati Anda. Tetapi apakah Anda tahu apa yang saya pikirkan di dalam hati saya? Saya tidak akan membiarkan siapapun memperlakukan Anda seperti itu, tidak peduli siapa dia atau seberapa kuat latar belakangnya. Saya tidak akan membiarkan dia menggertak Anda seperti itu. Saya yakin akan melawan mereka kali ini, tetapi bahkan jika saya tidak, saya pasti akan membuat keluarga Mosley membayar harganya. Sekarang, giliran Pearl yang tercengang. Dia seharusnya bahagia saat ini karena kata-kata David menunjukkan bahwa dia juga sangat penting baginya. Namun, dia tidak bisa menahan air matanya. David, aku ingin bertemu denganmu sekarang. Saya ingin melihat Anda saat ini, segera. Tunggu aku. Pearl menutup telepon setelah berbicara. Setelah dia berkemas, dia menuju ke bandara. David berada di kota terdekat dengan perkebunan keluarga Mosley di Falconia saat ini. Dia tersenyum pahit ketika dia mendengarkan nada dial di telepon. Dia akan kembali ke Summerland. Jadi mengapa Nona Pearl datang ke sini saat ini? Lupakan saja, aku akan menunggunya. Batuk-batuk-batuk. Setelah itu David batuk beberapa kali. Kali ini, meskipun kediaman Mosley rusak parah, seluruh keluarga Mosley juga menderita kerugian besar. Daud, namun, Marlon juga tidak lemah. Bagaimanapun, dia maju menjadi pembangkit tenaga listrik tertinggi di puncak Gatreng beberapa dekade yang lalu. Marlon menemukan kelemahan dalam diri David.
yang menyebabkan David mengalami pukulan berat dan melukai organ tubuhnya. Meskipun tidak terlalu serius, itu juga akan memakan waktu beberapa hari untuk pulih. Itu sebabnya dia tidak pulang kemarin. David adalah ahli pengobatan tradisional, jadi dia tahu betul kondisinya. Dia seharusnya tidak bergerak terlalu banyak setelah dia terluka kemarin, dan dia harus tinggal selama 1 hari lagi. Setelah perawatan tadi malam, dia merasa jauh lebih baik, dan dia siap untuk kembali hari ini. Namun, Pearl mengetahui apa yang telah terjadi dan akan datang. Jadi, David hanya bisa menunggu Pearl datang. Saat sore hari, ketuk-ketuk-ketuk, terdengar ketukan di pintu kamar hotel tempat David menginap. Dia bangkit dan pergi untuk membuka pintu. Saat dia membuka pintu, David melihat wajah yang menangis. Sebelum dia bisa menjawab, dia mencium aroma manis dan tubuhnya dipegang erat oleh Pearl. David dengan pasif mundur beberapa langkah. Lalu dia menutup pintu dengan lembut. Mutiara hanya memeluk David dengan erat, tidak berbicara. Sementara itu, David juga tetap diam dengan bijaksana. Setelah beberapa menit Pearl melepaskan David. Kemudian, dia hanya menatapnya dengan tenang sementara David juga melihat kembali wajah cantik di depannya.